Hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī monirē, 16 nō te ʻāvaʻe nō Tītema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau maʻitihia mai nō teie pō. Tē piri mai ra te ʻōroʻa Noera e te matahiti ʻāpī, tē vai ra noa ra te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i mua i te parau nō te hoʻoraʻa rāʻau taʻero, e te hoʻoraʻa i te mau tauihaʻa tāpaʻo haʻavare, ʻua tiʻa atu rātou i te tahua tauraʻa manureva, e i te fare rata nō te pāheruraʻa i te mau tauihaʻa. Tē fifi ra te mau ʻutuāfare i te fenua nei nō te patu i te hōʻē fare ʻāpī, moni rahi te mau materia nō te paturaʻa, fifi atoʻa nō te tārahu mai i te hōʻē fare, moni rahi atoʻa te tārifa o te mau fare, te tumu ia i haʻamauhia e te hōʻē tōmite tītorotoro nō te tuatāpapa, e aha te tumu, ono ʻāvaʻe tuatāpaparaʻa, pūʻohuraʻa o tā tātou e hiʻo mai, e tā tātou manihini o te mataʻi Luc Gahic, mero nō te tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. I te fenua Mayotte, ʻua nīnaroahia teie fenua e te mataʻi rorofaʻi ʻo Chido, ʻia au te mau tohuraʻa e nehenehe nāʻehia hau i te tauatini taʻata o tē pohe, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te rahiraʻa fare o tē nīnāhia e teie mataʻi, tē faʻaineine ra te hau nui i te hōʻē manureva nō te uta atu i te taʻata, te materia e te māʻa, nō te tautururaʻa i teie nūnaʻa nō Mayotte. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau, nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau. Tē piri mai ra te ʻōroʻa Noera e te matahiti ʻāpī, ʻua haʻamata te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa, ʻua ravehia i teie poʻipoʻi te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā e i te pū fare rata, hiʻopoʻahia te mau tauihaʻa nā te ara mai, ʻaita ānei e mau rāʻau taʻero i roto, nā reira hoʻi te mau tauihaʻa tāpaʻo haʻavare, haere roa i niʻa i te mau tipi, rave rahi mau ʻāfata o tē hiʻopoʻahia. ʻUa rave atoʻahia te mau hiʻopoʻaraʻa i te reira i niʻa i te purōmu, tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Merete Ato. Teie poʻipoʻi ʻua tāpeʻahia hōʻē taʻata e pakatō niʻa iho iāna hōʻē atoʻa bubble nō te huti i te rāʻau taʻero ice, 10 pereʻoʻo, e ono pereʻoʻo piti huira, 30 taʻata tei uiuihia, e piti ʻo tei pāheru-roa-hia i te mūtoʻi ʻōtiʻa i te pae purōmu. Tāʻu ʻohipa, nā ʻō e maʻiti te mau taʻata, e te mau pereʻoʻo tā mātou e hiʻopoʻa. E piti atoʻa ʻurī ʻo tei faʻaʻohipahia teie poʻipoʻi nō teie ʻohipa pāheruraʻa i roto i te mau pereʻoʻo atoʻa. I te ʻāʻahiata nā rāua atoʻa i hiʻopoʻa te mau rāʻau taʻero i te fare rata nō Faʻaʻā. Tē piri noa atu ra te tau ʻōroʻa Noera, tē vai ra noa ra te mau mūtoʻi ʻōtiʻa. Tāpeʻapeʻa te mau ʻāfata, te mau reta, tē vai ra ʻaita i pāpū te ʻohipa i roto, e faʻaʻohipa-roa-hia te mātini nō te ʻiteraʻa e aha tō roto. Au niveau stupéfiant, il y a des matières dangereuses, hein. Roto i te rahiraʻa o te mau rāʻau taʻero, tē vai ra te mau huʻahuʻa e pohe roa te taʻata. Te tahi hiʻoraʻa, te fentanyl, rāʻau taʻero tei haʻamata ra i purara i te fenua nei, mai te peu e huero, eʻita ia e fifi, ʻahani rā e puehu, e tāpeʻa-roa-hia te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e hiʻopoʻahia nei. Mea tātā roa, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻiriti vau te hōʻē vehi rata e puehu tō roto, e ʻua peʻe roa mai i niʻa iāʻu, e mea tītauhia e amo i te rimarima, e ʻia tāmau atoʻa i te pāruru vaha. On met notre masque, hein. 290 ʻāfata ʻo tei tātatarahia, 37 ʻo tei faʻatere-roa-hia i roto i te mātini hiʻopoʻa. ʻAita hōʻē utuʻa i topa i teie rā, i te ʻāvaʻe nō ʻĀtopa, ʻua haru te mau mūtoʻi ʻōtiʻa e 3200 tītiro e LSD tō niʻa iho i roto i te hōʻē ʻāfata haʻuti piʻihia jeu de société. Te hiʻopoʻaraʻa mātāmua, terā hoʻi ia te rāʻau taʻero. Rāʻau taʻero, e te mau rāʻau atoʻa, e te mau māʻa. ʻUa ʻahuru te mau māʻa, e te tātou nehenehe e faʻahaere noa mai te māʻa mītara, terā hoʻi te ice, fenua Marite, tē vai ra tō fenua Taina, mea rau te mau rāʻau taʻero tae mai nei, tē vai ra cocaïne, tē vai ra ice, tē vai ra ecstasy, tē vai ra LSD, e terā hoʻi, ʻaita atu e rāveʻa, tātara te mau ʻāfata. I te reo o te tiʻa faʻatere o te mau mūtoʻi ʻōtiʻa, tē ʻūʻana noa atu ra te mau haʻaponoraʻa huʻahuʻa rāʻau taʻero, tē manaʻohia ra e piha hāmaniraʻa rāʻau taʻero e vai nei i te fenua, e hia, ʻaita i taʻahia atu ra. I te ʻōmuaraʻa o te matahiti, taiʻohia 8 kiro e te ʻāfa ice ʻo tei haruhia, 200 kiro paka, 5000 taoʻa hāmani tāpaʻo haʻavare, tei ʻiritihia i te fare toa. Taui tā tātou tumu parau, ʻaita te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa faʻahoro pereʻoʻo i māuruuru i te tauturu moni faʻataʻahia i te hau fenua nā te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa CFPA, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te fare haʻapiʻiraʻa CFPA, e nehenehe te mau piahi e tītau i tā rātou parau faʻahororaʻa pereʻoʻo, ʻua faʻatae rātou i te hōʻē rata i te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia ani i te faʻatereraʻa fenua e ʻia hiʻo faʻahou i tā rātou tāpura haʻamāuʻaraʻa. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Hei Manumanu Tahi. ʻA tau matahiti i teie nei e tē ʻitehia ra e ʻere hoʻi te ʻohipa haʻuti i te tītauraʻa i te parau faʻahororaʻa pereʻoʻo. Terā rā, tē tūtava nei te mau pū haʻapiʻiraʻa faʻahororaʻa pereʻoʻo, e te reira ʻia manuia te mau piahi. Hau roa atu, tē ʻite nei rātou hōʻē ʻohipa tiʻa ʻore i te pae o te faufaʻa, tei faʻaʻohipahia i te hau fenua nō te tautururaʻa i teie mau pū haʻapiʻiraʻa. Hōʻē noa piahi, haere ʻōna i niʻa i terā faito 20 hora, i niʻa ia e 250,000. Tā te CFPA nō hōʻē piahi, e 850,000. Ia ʻoutou, manaʻo nei ʻoutou. E tano terā faʻanahoraʻa. E ʻere mea maitaʻi, mea hōroʻa terā moni, i niʻa ia mātou, nehenehe mātou e haʻamāmā tā mātou moni. Nā reira vau e te hau fenua ʻia haʻamāramarama mai ia mātou teie, nō terā pae. Nō te pū CFPA, ʻaita atu e parau ʻia hōroʻahia te mau rāveʻa e manuia ai teie mau piahi. ʻO rātou teie e ora nei i te hōʻē oraraʻa navaʻi ʻore, inaha hōʻē āfa te manuiaraʻa. Que je ne suis pas du tout d'accord avec. ʻAita vau i tū i terā manaʻo tē ʻimi nei mātou te ʻāpī. Tā mātou mau taʻata e feiā navaʻi ʻore. Tā rātou tāpū faraoa teie ïa tino moni a te CFPA. Matahiti topa nei, feiā tei ʻore manuia i roto i teie hiʻopoʻaraʻa faʻahororaʻa pereʻoʻo, ʻua haere i roto i vetahi mau pū. 10 ānei e nā hānere taʻata tei manuia. ʻUa haʻapāpū te faʻatereraʻa hau fenua nō te ʻohipa e tē vai matara noa ra tōna ʻūputa nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau. Te tumu, nā te faʻatereraʻa i nā muri mai, i rave i te reira tāpura ʻohipa, nō te tahi ïa faito taʻata e ʻimi ra i te ʻohipa, ʻaita e navaʻi ra te tāpura faufaʻa moni nō te ʻaufau i tā rātou parau tītauraʻa faʻahoro pereʻoʻo. Te tumu ïa i rave ai te hau fenua i te faʻaotiraʻa ē, e rave i te reira tāpura ʻohipa, nō te pāhonoraʻa i te reira mau aniraʻa. Te vāhi peʻapeʻa i roto i teie tumu parau, i niʻa i nā 17 pū haʻapiʻiraʻa faʻahororaʻa pereʻoʻo, e maha anaʻe teie e fānaʻo nei i te hōʻē tino moni tei hau i te faʻahiahia. I reira atoʻa paha e tiʻa i te hau fenua i te hiʻo faʻahou i te ʻōpereraʻa o tāna faufaʻa. Hou tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou manihini i Pōrīnetia nei, tē rahi noa atu ra te mau ʻutuāfare i roto i te oraraʻa veve, te fifi, eʻita rātou e nehenehe e fānaʻo i te hōʻē nohoraʻa ʻāpī, moni rahi, te mau fare tārahu, eʻita atoʻa e nehenehe e patu i te hōʻē fare ʻāpī, rahi atoʻa te mau, teitei atoʻa te moni o te mau materia nō te paturaʻa i te fare, e i teie ïa te tumu i manaʻo ai ʻo Béatrice Flores Le Gaïg, ʻo Tilda Carbut Harehoe, e tae noa atu ia Temataʻi Le Gaïg i haʻamau ai te hōʻē tōmite tītorotoro i te tumu nō te maraʻaraʻa a te moni o te oraraʻa i teie mahana ono ʻāvaʻe i muri mai, teie mai te pūʻohuraʻa, mai roto mai ia Aroma Terite Hau. Teie taua parau haʻapāpā nei, 31 rahiraʻa mau arataʻiraʻa, ʻo tā teie tōmite e tuʻu nei, nō te ʻaroraʻa i te moni rahi o te oraraʻa, e i tautururaʻa i te mau ʻutuāfare e oraraʻa fifi tō rātou. ʻA tahi roa, 25% o te mau nohoraʻa i ō tātou nei, e mau nohoraʻa au ʻore. Hopeʻa matahiti 2023, piri i te 4800 rahiraʻa mau aniraʻa nohoraʻa tōtiare, i vai noa i roto i te tiaʻiraʻa. E i teie mahana nei, ʻia au teie parau haʻapāpā, tītauhia e patu 1400 nohoraʻa i te matahiti hōʻē. Te iti roa raʻa teie i mua i te maraʻaraʻa rahi o te mau aniraʻa. Maraʻaraʻa rahi o te mau tārifa fare tārahu, 243,000 farāne, nō te hōʻē fare piti piha i Papeʻete nei, i Papara, tei niʻa ïa i te faito 162,000 farāne, taua fare piti piha noa nei. Moni rahi roa nō te mau ʻutuāfare. ʻĀreʻa, i te tahi aʻe pae, ʻua ʻuʻana roa te tārahuraʻa fare Airbnb. Maraʻaraʻa e faʻatupu nei te maraʻaraʻa o te mau tārifa o te mau fare tārahu. Tē ani nei teie tōmite, ʻia haʻamanahia te hōʻē ture fenua nō te arataʻiraʻa i te tārifa nō te mau fare tārahu. Te tārifa o te mau materia nō te paturaʻa fare, maraʻa atoʻa i niʻa i te faito 26%, mai te matahiti 2020, tae atu i te matahiti 2023. 31 rahiraʻa mau arataʻiraʻa, ʻia au te mau ʻāfaʻifaʻi parau, tei riro i te tauturu i te nūnaʻa, i te fānaʻo i te hōʻē nohoraʻa au, i niʻa i te hōʻē tārifa au noa. 31 mau arataʻiraʻa, tei riro atoʻa i te paʻepaʻeraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua, i roto i tāna mau faʻaotiraʻa. Terā te fāriʻi ra tātou i te taime tā tātou manihini ia Temataʻi Le Gaïg, Temataʻi, ʻia ora na. Juliano, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, faʻaroʻo aʻe nei tāua Temataʻi, te mau tātararaʻa mai roto mai ia Aroma Terite Hau. Tāʻu uiraʻa mātāmua, mea nāhea te raveraʻa i te mau tītorotororaʻa, ʻua tomo ʻoutou nā roto i te mau aroā, ʻua fārerei i te mau ʻoire, mea nāhea? E, māuruuru maitaʻi te fāriʻiraʻa mai iā ʻoe i niʻa i terā tumu parau. Ono ʻāvaʻe, mātou i tuatāpaparaʻa, e tītorotororaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, maʻaraʻaraʻa o te moni hoʻo e tarahuraʻa, e te mau materia paturaʻa fare i roto i tō tātou nei fenua. E te faufaʻa o teie nei tōmite tītorotororaʻa, tōna auraʻa, tē vai ra te tahi ture nō te faʻahepo i te mau feiā e haere mai i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te faʻatupu i te tauʻaparauraʻa. E te ʻohipa maitaʻi, nehenehe e tāpeʻa mai nā roto i teie nei tōmite tītorotororaʻa, nā mua roa, te taʻatoʻaraʻa o te mau feiā, te mau feiā paturaʻa fare, te mau feiā e hoʻo ra i te mau materia, te mau feiā e hoʻo nei i te mau fare nō te tarahu, ʻaore rā nō te hoʻo, te mau fare moni. Pauroa te mau feiā, tē parau nei rātou, tē vai ra iho ā te tahi fifi, e ʻua maraʻa ʻūʻana, ʻaita e tumu, nāhea parau na, hōʻē tumu maitaʻi i te maraʻaraʻa i teie nei mau tarahuraʻa fare, ʻaore rā hoʻoraʻa fare. Tōna auraʻa, mea ʻōhie i muri mai, nō te faʻatereraʻa, nō te faʻatupu i te tahi mau ture, nō te ārai teie nei tāpura ʻohipa. Te auraʻa rā, e aha ia te tumu i maraʻa tāʻue i teie mau hoʻoraʻa, i teie mau materia i ō tātou nei? E vai nei e piti matahiti ia tā mātou i tāpeʻa i roto i terā tītorotororaʻa, te matahiti 2016, 27, ʻua haʻamata i te maraʻa nō te mea, i roto i te hiʻoraʻa o te nūnaʻa māʻohi, haʻamataraʻa 10 matahiti teie nei, ʻua hinaʻaro te tahi mau ʻutuāfare e faʻataʻa ʻē ia rātou, te mau tamariʻi e ʻimi i te tahi nohoraʻa nō rātou e tē vai noa atu ra. ʻA piti i muri mai i teie nei tau tovi. Nō te mea, ʻua maraʻa te parau nō te Airbnb i roto i tō tātou nei fenua, e mea iti te mau nohoraʻa nō te tarahu ānei, ʻaore rā nō te hoʻo. Tōna auraʻa, i roto i tā mātou nei parau haʻapapa, e piti tumu parau rahi, ʻaore rā e toru. ʻA tahi, ʻia ārai maitaʻi te parau nō te Airbnb. ʻA piti, ʻia ārai te taʻatoʻaraʻa o te mau moni tārifa nō te hoʻo, ʻaore rā nō te tarahu. ʻEiaha tātou e vaiiho nā te taʻata fatu fare e faʻaoti te tārifa, ʻaore rā nā te agence immobilière. E ʻa toru, ʻia tauturu i tō tātou nei nūnaʻa nō te tarahu i te fare, ʻaore rā nō te hoʻo i te hōʻē fare. I roto paʻi i teie nei tītorotororaʻa tā ʻoutou, tē ʻite-atoʻa-hia ra 4000 rahiraʻa aniraʻa mai roto mai te mau ʻutuāfare, aniraʻa i te tahi fare, e taʻoto noa ra e tae mai i teie mahana, e tā ʻoutou atoʻa tītorotororaʻa, 1400 paturaʻa fare e tītauhia e rave i te matahiti hōʻē, e tae i niʻa i terā faito? E tae mai te peu tē vai ra te hiaʻai nō te faʻatae i teie nei tāpura ʻohipa i tōna vairaʻa. I roto i teie nei tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa tō tātou nei fenua, ʻua tāpaʻohia i niʻa i terā faito e 6 miria, nō teie matahiti i muri nei, nō te patu 500 fare nā niʻa i te OPH, e hau te 150 fare nā niʻa i te mau OLSP, tōna auraʻa, teie mau taiete nehenehe e patu i te mau fare tōtiare, ʻaore rā te mau fare nō te mau feiā classe moyenne. Tōna auraʻa e tāpae tātou i niʻa i terā 600. E aha ia te auraʻa? Tē vai ra, ʻua ʻite tātou i Papeʻete nei, tē vai ra te tahi mau fare tahua, ʻia hiʻo anaʻe tātou e ʻere te mau nohoraʻa e nehenehe e tarahu, ʻaore rā e nehenehe e hoʻo. E i roto i teie nei parau haʻapapa, tē vai ra atoʻa te tahi mau tauturu, tā mātou e hinaʻaro nei e faʻanaho, parauhia nā roto i te reo farāni marchand de biens, e nā rātou e haere e hoʻo i te mau fare, tātaʻi i te mau fare, e oti, e hoʻo faʻahou, ʻaore rā e tarahu. I niʻa i te tahi faito moni i au noa. I niʻa i te tahi faito moni, faʻaotihia e te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua. Nō te mea, ʻia tātou, tei niʻa tātou i te tahi motu, te hōʻē fenua mai iā Tahiti, e ʻere i te mea ʻāʻano roa. Tōna auraʻa, tē vai ra te tahi mau fare, i niʻa i terā faito 10,000 nohoraʻa, tei roto i te taʻata e noho nei, i roto i teie mau nohoraʻa. E mea tiʻa ia tātou ʻia tauturu i te mau fatu fare, nō te tātaʻi i tō rātou mau fare. E te pae nō te fenua, e navaʻi te fenua nō te paturaʻa i te mau fare? Māuruuru maitaʻi nō teie nei uiraʻa, nō te mea pinepine tō te mau tiʻa poritita e parau nei, te tumu o te navaʻi ʻore i te nohoraʻa, ʻoia hoʻi te fenua. E te fifi o te fenua, ʻoia hoʻi teie arataʻiraʻa nā roto i te ʻōpū fētiʻi, indivision, parauhia. E i roto i te manaʻo, mea tiʻa ʻia vāvāhi. I roto i te tuatāpaparaʻa i tā mātou tōmite tītorotororaʻa, e ʻere i te mea tano roa. i teie nei manaʻonaʻo. I roto i tō mātou hiʻoraʻa, ʻia faʻahoʻi te hau i roto i te mau ʻōpū fētiʻi, ʻia tātou e haere i roto i te vāvāhiraʻa. Te mau feiā hinaʻaro e vāvāhi, tiʻamāraʻa tō rātou. Te mau feiā hinaʻaro, ʻia tauturuhia rātou nō te faʻatupu nā roto i te tauʻaparauraʻa, mea tiʻa ia tātou ʻia ʻimi. E tē vai ra atoʻa te tahi ʻohipa mea tiʻa ia tātou e rave, ʻoia hoʻi tē vai ra te fenua te hau māʻohi, mea tiʻa atoʻa ʻia tuʻu i roto i te tārahuraʻa, ʻaore rā i roto i te paturaʻa fare, nō te hōroʻa i tō tātou nūnaʻa. Māuruuru maitaʻi e te mataʻi nō teie mau pāhonoraʻa mātāmua, faʻaea noa mai nō te piti o tā tāua tuhaʻa, inaha i teie avatea nei, ʻua tītau te tāpura huiraʻatira e ʻo Here a Pōrīnetia i te mau pāpaʻi veʻa nō te haʻapāpū i tō rātou manaʻo tūʻati ʻore, nā mua roa i niʻa i te tāpura faufaʻa a Pōrīnetia nō te matahiti 2025, e te parau nō te aniraʻa e ʻia faʻatiʻamāhia ʻo Pōrīnetia mā te ʻore i tītau te manaʻo o te huiraʻatira, te manaʻo o Edouard Fritch tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Emma Mathieu. I roto i te hiʻoraʻa, e ʻere te hōʻē tāpura faufaʻa e tauturu nei te huiraʻatira. Moni rahi tā tātou i roto i tō tātou nei fenua, e tē tute noa ia tātou i teie mahana, tē tute noa ra ia tātou i te huiraʻatira. E ʻaita hōʻē vāhi ʻāpī nō te feiā e tīaʻi ra te tahi māʻa moni pāpū i te pae hopeʻa ʻāvaʻe, e haʻamaraʻahia tā rātou moni, ʻaore rā, ʻia hōroʻahia te tahi ʻohipa, e ʻaore rā, ʻia faʻatopahia te mau tute o te māʻa e ʻamuhia tātou i te mau mahana, ʻaita hōʻē noa faʻaotiraʻa i reira. Nō reira, tē parau nei mātou ē, e ʻere teie te hōʻē tāpura faufaʻa e au nō te huiraʻatira. ʻUa parau mātou, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e haʻamata i te tuatāpapa i terā parau, mea tano paha ʻia anihia te manaʻo o te huiraʻatira. Consultation populaire. ʻOia hoʻi, ʻia faʻatupuhia te mau tauʻaraʻa parau i niʻa i teie parau o te décolonisation. ʻIa faʻaʻite mai hoʻi rā te feiā e hinaʻaro ra i te reira, ʻia faʻaʻite mai rātou e aha te mau rāveʻa e nehenehe e faʻaʻohipahia nō te monoraʻa i terā pātururaʻa rahi tā te hau farāni. Nā vai ʻōfua i tā tātou mau haʻapiʻi tamariʻi, nā vai ʻōfua i tō tātou mau mūtoʻi, nā vai e amo i te mau haʻamāuʻaraʻa e amohia ra e te hau farāni i teie mahana. Manaʻo vau, terā paha te mea e hinaʻarohia ra e te huiraʻatira i teie mahana hou, ʻa faʻaoti ai ē, haere tātou i rāpae, ʻaore rā faʻaea noa tātou i pīhaʻi iho i te hau farāni. Terā te mataʻi, faʻaroʻo nei tāua i te manaʻo o Edouard Fritch, ʻaita te tāpura faufaʻa 2025 e tauturu ra i te oraraʻa o te huiraʻatira, e i niʻa atoʻa i te parau nō te faʻatiʻamāraʻa ia Pōrīnetia, ʻua faʻaroʻohia te tahi manaʻo i te faʻahitiraʻa, e ʻaita e faufaʻa e tītau i te manaʻo o te huiraʻatira, tē nā ʻō ra ʻo Edouard Fritch mea tītauhia e ani i te manaʻo o te huiraʻatira. Haʻapoto noa mai tā ʻoe tātararaʻa, e aha tō ʻoe manaʻo? Tē vai ra hōʻē ʻōpuaraʻa ture tā te hau māʻohi i tuʻu i roto i te CESEC i teie mahana, nō te tauturu i tō tātou nei mau māʻohi, mau mātuatua, tei roto i te parau nō te retraite, e tauturuhia ra i niʻa i terā faito, 26,000 toata. I niʻa i terā faito 5000 tārā. Māuruuru maitaʻi. Terā te tahi ʻōpuaraʻa tei ravehia e te faʻatereraʻa e tā tātou nei CPS, nō te tauturu i tō tātou mau mātuatua. Te parau nō teie nei ʻōpuaraʻa. Faʻatiʻamāraʻa i Pōrīnetia. ʻUa hape te manaʻo o tō tātou nei peretiteni Fritch. E ʻere teie nei faʻanahoraʻa nō te faʻatiʻamā i tō tātou fenua. Teie nei ʻōpuaraʻa tā Anthony Géros, ʻoia hoʻi, ʻia faʻatura te hau farāni i te mana o te hau māʻohi e te nūnaʻa māʻohi, nō te faʻaoti tāna faʻaotiraʻa. I roto i teie nei manaʻo tō Edouard Fritch, tōna auraʻa, tē hinaʻaro ra ʻoia e faʻahape te mana o te nūnaʻa māʻohi e faʻaoti i tōna parau. E ʻere terā te faʻanahoraʻa. Nō reira, i roto i tōʻu manaʻo, te taime e faʻatiʻamā ai tō tātou fenua, mea tiʻa iho ā faʻahoʻi te faʻaotiraʻa i roto i te nūnaʻa māʻohi. Pauroa rā te mau tuatāpaparaʻa, mea tiʻa i te mau tiʻa poritita e ʻāmui nō te tauʻa parau, teie mahana, ʻaita rātou hinaʻaro i tauʻa parau. Terā te tumu hinaʻaro rātou e haʻaporitita i teie nei tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi te mataʻi, Le Gaïc, faʻahaʻamanaʻo vau e mero ʻoe nō te tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻo rarahi, māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E reva roa tātou i teie nei te fenua Mayotte, mai tā tātou pāʻatoʻa i te rave rahi mau fare o tei nīnā-roa-hia e te mataʻi, vāvāhi-atoʻa-hia te tahua tauraʻa manureva, nā reira atoʻa hoʻi te fare maʻi, nō teie taime ʻia au te mau tohuraʻa a te mau faʻatere mai te 100, e nehenehe raʻe-roa-hia hau i te tauatini taʻata o tei pohe, inaha rave rahi mau tino tei ʻore ā i ʻitehia mai, e teie taime e ʻere i te mea ʻōhie, nō te faʻataeraʻa i te mau tauturu i te fenua Mayotte, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. I te tahua tauraʻa manureva nō Orléans-Bricy, tē faʻaineinehia ra te manureva A400M, nō te uta atu i te mau materia e te mau faʻehau tūpohe auahi i te fenua Mayotte, fenua ʻo tē nina roa hia i te mataʻi rorofaʻi ra Chido. Nō teie taime, 14 noa taʻata pohe tē ʻitehia mai, ʻia au ra i te mau tiʻa faʻatere, ʻua hau i te tauatini taʻata pohe, ʻia hiʻohia te rahiraʻa fare ʻo tē ninahia. E ravehia ra te mau tītorotororaʻa ʻia matara anaʻe te porōmu. E ʻere rā i te mea ʻōhie, inaha ʻia au te arataʻiraʻa a te faʻaroʻo Mahometa, e mea faʻahepohia 24 hora nō te huna i te mau taʻata pohe. Ne me demandez pas de bilan, je serais bien incapable de me projeter pour vous donner de quelconques chiffres pour l'instant. En tout cas, il est clair que l'île est totalement dévastée. Nō teie taime, ʻaita e uira faʻahou, e tē ʻere ra te mau ʻutuāfare i te pape e te māʻa, tītauhia e haʻavitiviti i te pāhono i te hinaʻaro o teie nūnaʻa. Nō reira, ʻaita atu e tuhaʻa ʻohipa rahi e tītauhia e rave ʻoiʻoi, ʻoia hoʻi, te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa ʻia fānaʻo teie nūnaʻa i te pape. ʻĀreʻa nō te mau pū ʻohipa rarahi, mai te fare maʻi, te fare rata, e tae noa atu hoʻi te tahua tauraʻa manureva, ʻua pēpē maitaʻi atoʻa ia i te raveraʻa a teie mataʻi rorofaʻi. ʻIa au te tohuraʻa e riro te tahua tauraʻa manureva i te matara i teie hoʻi mau mahana i muri nei, 1500 faʻehau e te mau taʻata tīvira e tonohia atu i Mayotte, nō te tautururaʻa i teie nei nūnaʻa. ʻUa ineine atoʻa te peretiteni Emmanuel Macron nō te haere atu e fārerei i te nūnaʻa nō Mayotte, ʻo tei topa roa i roto i teie ʻati rahi. Pauroa tātou i te taime i Huahine, ʻua iritihia te toa moʻa nō te 13raʻa o te matahiti, hau i te 700 rahiraʻa mau māʻona o tei ʻāmui atu, tē vai ra tō Niʻa Mataʻi, tō Tuamotu, tō Tuhaʻa Pae, nā reira hoʻi tō Raro Mataʻi mā, tūʻaro mau fārereiraʻa tūʻaro teie, mai te taoraraʻa pōpō, te tuʻeraʻa pōpō, te tūʻaro māʻohi atoʻa hoʻi e tē vai atu ra. Te manaʻo o Moehau Kolomani tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Oscar Tereopa. Teie matahiti, 13raʻa o te matahiti, ʻua tae mai ia tō te fenua Tuamotu, tō Tuhaʻa Pae, tō Tahiti, Tahiti te nūnaʻa rahi roa i roto i te ʻōroʻa tā tātou, e tae noa atu tō Raro Mataʻi nei. Poroʻi rā, ʻaita faʻaitoito te mau toa, faʻaitoito, e faʻaitoito hoʻi rā roto i te mau ʻōroʻa Noere e fātata mai ra, e vai noa tātou tō te hau, e ʻia manuia hoʻi te feiā e tano ʻia manuia. Māuruuru. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, teie ia parau peʻapeʻa, ʻua faʻaruʻe mai ʻo Stéphane Alarcon i te fenua nō Nukuhiva, ʻua tūpūhia ʻoia i te maʻi māfatu, e pou teie nō te pū a te Vaiʻete, taʻata mātau atoʻahia teie e te mau taʻata nohoraʻa ʻore, e ʻōvere noa ra nā roto i te ʻoire nō Papeʻete, mātau atoʻahia e te nūnaʻa nō te henua ʻEnana, inaha e utuutu mai teie i teie mau pae fenua. ʻUa ravehia te hōʻē ʻōroʻa pureraʻa i Napo nei i te tātetara nō Papeʻete. I teie pō e tupu ā te tahi ʻōroʻa pureraʻa, e te reira i te vāhi vairaʻa taʻata pohe i te fare maʻi nō Taiohae, tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻatae maitaʻi i te tāpaʻo nō te aroha. Terā hoʻi mā, hope roa tā tātou veʻa nō teie pō Mōrine nei, i roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tena Milcam, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, ia te mataʻi Le Gaec, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.